Hinai khub kom. Bisi ya, 10 jona rok na. Kok kwrwi, 10 jona ni phan, phano nugwi no, tei jotono ma tini ma tongnai oro. Hwnkhe haini hai, tei kisisa jora rwjak phinai, chini working president, chini mwchang Hollywood Chakma no, sir no bini kok nangkukmani sanani bagwi. Jotono hambai, সবাইকে ধন্যবাদ। আর যারা যারা এখানে চাকমা ভাইরা রয়েছেন, bekkunore juju. ধন্যবাদ সবাইকে। আজকে আমাদের YTF এর যে একদিনের কর্মী সভা, কর্মী সভাতে উপস্থিত হওয়ার জন্য। আজকে YTF এর one day youth কনভেনশনের আমাদের সম্মানীয় সভাপতি, আমাদের YTF এর প্রেসিডেন্ট মাননীয় রুনিয়া দেববর্মা মহোদয়, তৎসঙ্গে অনুষ্ঠানে উপস্থিত আমাদের YTF এর in charge honourable EM Shri Sohel দেববর্মা মহোদয়, তৎসঙ্গে উপস্থিত আমাদের অনারেবল EM এবং আমাদের dynamic youth leader Rajesh Tripura মহোদয়, উপস্থিত আমাদের অভিজ্ঞ এবং আমাদের senior, most senior, আমাদের অনারেবল MDC Rabindra দেববর্মা মহোদয়, উপস্থিত আমাদের সকল YTF এর সেন্ট্রাল কমিটির ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট, যারা যারা ডাইসে উপস্থিত রয়েছেন, vice president, general secretaries, district committee president, all the committees, block committees, সবাইকে আমার আরেকটি বার আন্তরিক শুভেচ্ছা। আপনাদেরকে আমি একটা কথা বলতে চাই, আমরা YTF করি এবং আমরা সবাই অবশ্য আপনারা সহ আমরা গর্ব হওয়ার কথা। আজকে ত্রিপুরাতে তিপ্রা মথা গঠন হওয়ার পরে বুবাগ্রা যখন একটা চিন্তাধারা নিয়েছিলেন, যুবকদেরকে সামনে রেখে কিভাবে আমাদের ত্রিপুরাতে সমস্ত অংশে আমাদের 19টি দফার 19টি জনজাতির জন্য কাজ করা যায়, তার কাজ আমরা কিছুটা না অনেকটা এগিয়ে নিয়েছি। আর তার ফলস্বরূপ আপনারা দেখেছেন, আমরা বিভিন্ন জায়গাতে আমাদের যেখানে জায়গাতে খুব নিডি ফ্যামিলি, যাদের বাড়ি নেই, ঘর নেই, খাওয়ার একটা ভালো ব্যবস্থা নেই, তাদেরকে সহযোগিতা করার মাধ্যমে হোক, আর আমাদের বিগত কিছুদিন আগে সুরমা বিধানসভা কেন্দ্রে যে উপনির্বাচন হয়েছে, সেই উপনির্বাচনে তিপ্রা মথার সেকেন্ড পজিশনে আসে এবং সেই সেকেন্ড পজিশনে আসার একমাত্র কৃতিত্ব যায় আমাদের YTF এর নেতৃত্বের কারণে। কারণ আমরা সকলেই দেখেছি, আমাদের যারা যারা YTF এর কর্মকর্তারা রয়েছেন, কার্যকর্তারা রয়েছেন, সমস্ত ত্রিপুরা থেকে সকলে একসঙ্গে একজোট হয়ে ঝাঁপিয়ে পড়েছেন এবং বাবুরাম সতনামীর জন্য কাজ করেছেন। আর এই সেই পরিশ্রম, কঠোর পরিশ্রমের ফল আমরা দ্বিতীয় পজিশনে এসে আমরা আমাদের বুবাগ্রাকে উপহার দিতে পেরেছি। বুবাগ্রাও আমাদের উপর যে ভরসা করেছিলেন, সেই ভরসা আমরা অনেকটুকুই এগিয়ে নিতে পেরেছি। কাজেই বন্ধুরা, এই কথা দিয়ে একটা কথা পরিষ্কার যে আমরা যুবকরা যারা যদি চাই, মন থেকে যদি চাই, আমরা কোনো কাজ করব, করতে পারবো, তাহলে আমরা অবশ্যই সেই কাজে অবশ্যই সাকসেস হব। তার মানে কি হচ্ছে? তার মানে হচ্ছে বুবাগ্রার যে চিন্তাধারা, বুবাগ্রার যে দাবি, আমাদের সমস্ত ত্রিপুরা রাজ্যের জনজাতি অংশের যে দাবি, গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ডের দাবি, সেই গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড আদায় করতে মুখ্য ভূমিকাতে থাকবে আমাদের YTF, এবং YTF ছাড়া গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড আদায় করা সম্ভব নয়। শুধু তা না, ওয়াইটিএফ যদি থাকে, ওয়াইটিএফ যেভাবে এই উপনির্বাচনে কাজ করেছে, সেভাবে যদি আমরা কাজ করি, তাহলে আসন্ন বিধানসভা নির্বাচনে যে কোনো দলই হোক, আমরা তাদেরকে কট্টর জবাব, যাকে বলে মুঁহতোড় জবাব দিতে পারবো। আমরা ওয়াইটিএফ মহারাজা প্রথম যে শক্তি, আমরা লেফট হ্যান্ড বলতে পারি, ডান হাত বলতে পারি। কাজে আমাদেরও কর্তব্য, মহারাজার যে আমাদের উপরে ভরসা, আমাদের উপর যে তিনি বিশ্বাস রেখেছেন, সেই বিশ্বাসকে যেন আমরা, মহারাজার বিশ্বাসকে যেন আমরা ধরে রাখতে পারি, মহারাজার ভরসাকে আমরা যেন আরো বেশি করে আমরা দেখাতে পারি। এবং এই উপনির্বাচন, যে উপনির্বাচন হয়েছে সুরমা বিধানসভাতে, সেই উপনির্বাচন একটি কোয়ার্টার ফাইনাল বলে আমি মনে করব। কারণ আপনারা সকলেই জানেন, আগামী কিছুদিনের মধ্যে হয়তো ভিলেজ কমিটি নির্বাচন হতে যাচ্ছে এবং সেই ভিলেজ কমিটি নির্বাচনেও আমাদের যারা ওয়াইটিএফ কর্মীরা রয়েছেন, তাদের ভূমিকা থাকবে মুখ্য। ওয়াইটিএফ কর্মীদের মুখ্য ভূমিকা থাকবে এবং ভিলেজ কমিটি নির্বাচনের পরেও আমাদের বিধানসভা নির্বাচন আসবে, সম্ভবত এই বছরের শেষে বা আগামী বছর বিধানসভা নির্বাচন হবে এবং সেই বিধানসভা নির্বাচনেও ওয়াইটিএফ এর আমাদের যে কার্যকর্তারা রয়েছেন, তাদের মুখ্য ভূমিকা থাকবে। কাজে আপনাদেরকে আজকে একটি প্রতিশ্রুতি করতে হবে যে আমাদের বুবাগ্রার যে চিন্তাধারা, আমাদের বুবাগ্রার, আমাদের ওয়াইটিএফ কার্যকর্তাদের উপর যে ভরসা, সেই ভরসাকে আমাদের টিকিয়ে রাখতে হবে। আমরা বুবাগ্রার নেতৃত্বে, বুবাগ্রার নেতৃত্বে আমরা অবশ্যই আসন্ন যে কোনো নির্বাচন হোক, সে ভিলেজ কমিটি নির্বাচন হোক অথবা বিধানসভা নির্বাচন হোক, সেই নির্বাচনে আমরা ওয়াইটিএফ মাথার ঘাম পায়ে ফেলিয়ে, হাতে হাত ধরে, পায়ে পা মিলিয়ে আমরা পরিশ্রম করে বুবাগ্রার নেতৃত্বে আমরা অবশ্যই জয়ী হয়ে দেখিয়ে দেব। আর আমরা যদি এই কাজটি করতে পারি বন্ধুরা, তাহলে আপনারা বিশ্বাস রাখবেন, আপনারা মনে রাখবেন, গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের যে দাবি, সেই দাবি আর থেকে আমাদের কেউ দূরে ফেলে রাখতে পারবেন না। আমরা যদি বিধানসভা নির্বাচনে জয়ী হয়ে আসতে পারি, তাহলে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড আমরা অবশ্যই আদায় করতে পারবো। আর যদি আমরা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড আদায় করতে পারি, আমাদের বুবাগ্রা আমাদের সামনে পৌঁছে গিয়েছেন। Bubagra ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Bubagra lamsogo. Bubagra ayuk lokthun. YTF ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Thansa dopha ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Bubagra ki! Bubagra ki! YTF ki! Belai no hambai. Chini bubagra phai sokphaikha, chwng jotono sai mano. Hai hwnkhe chini bubagra phai sokphaimani. Chini oro kok narwgwi tongo, chini working president bo bini kok paiya kho. Bini kokno jotono khalogwi thanglai phirani. আমাদের সামনে পৌঁছে গিয়েছেন আমাদের বুবাগ্রা, আমাদের সকলের প্রিয় বুবাগ্রা। আমি প্রণাম জানাই। আমি আমার বক্তব্য দীর্ঘায়িত করব না, আমি এতটুকুই বলবো, আমি আজকে আপনারা সকলে উপস্থিত রয়েছেন, সমস্ত ত্রিপুরার যে ওয়াইটিএফ কর্মীবৃন্দরা, block committee, district committee, আমরা আজকে বুবাগ্রার সামনে একটা প্রতিশ্রুতি দেব যে ওয়াইটিএফ কখনো পদের লোভী না। ওয়াইটিএফ কোনোদিন পাওয়ারের জন্য, কোনো সে দাবির জন্য কাজ করে না। ওয়াইটিএফ দফার জন্য কাজ করবে, সেই প্রতিশ্রুতি আমরা আজকে বুবাগ্রার সামনে দেব এবং আমরা এখানে এই প্রতিশ্রুতিও দেব, আগামী বিধানসভা নির্বাচনে বুবাগ্রাকে আমরা সামনে রেখে আমরা অবশ্যই 2023-এর বিধানসভা নির্বাচনে জয়ী হয়ে ছাড়ব। এবং বুবাগ্রার নেতৃত্বে আমরা সমস্ত ত্রিপুরা রাজ্যের জনগণকে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড উপহার দেব। কাজে আমি এতটুকুই বলবো যে আপনাদেরকে পেশেন্স রাখতে হবে, স্যাক্রিফাইস করতে হবে। যে স্যাক্রিফাইস আমাদের বুবাগ্রার সঙ্গে রয়েছে, যিনি এত বছর ধরে, 20-25 বছর ধরে স্যাক্রিফাইস করে আসছেন, এবং আমরা ওনাদের সৈনিক, আমরা বুবাগ্রার সৈনিক। আর আমরা যদি সত্যিকারের বুবাগ্রার সৈনিক হই, যে বুবাগ্রা আমাদের জনসাধারণের জন্য 19টি দফার জন্য স্যাক্রিফাইস করে আসছেন, তাহলে আমরা ওয়াইটিএফ উনার সৈনিক হয়ে কেন আমরা স্যাক্রিফাইস করতে পারবো না? আমরা অবশ্যই স্যাক্রিফাইস করব এবং দফার জন্য, আমার সমস্ত 19টি জাতির জনজাতির জন্য কাজ করে দেখাবো এবং আমরা ওয়াইটিএফ বুবাগ্রার মুখ উজ্জ্বল করে দিয়ে দেখাবো সমস্ত ত্রিপুরা রাজ্যকে যে ওয়াইটিএফ বুবাগ্রার সত্যিকারের সৈনিক। আমি এতটুকু বলেই আমার সংক্ষিপ্ত বক্তব্য এখানে শেষ করছি। সবাইকে আরেকটি বার ধন্যবাদ। সবাইকে belai belai hambai, bekkunore juju. Belai no hambai, chini working president sir Hollywood Chakmano, bini nangkukmani kok samani bagwi. Chini bubagra bo phai sopaijak no joto no khna, chini bubagra bo kisa lela gra thung. Aboni yagulo chwng haino hai, chwng kok khna phinai, chini TTAADC hapangni Honorable MDC Sir Robindra Debbarma no bini nangkukmani kok sanani bagwi. रविंद्र बाबू, आप एक मिनट हैं। ये कल्चर जुड़े नहीं। हम लोग का कल्चर में यहाँ में नहीं होना, हम लोग को वहाँ में बैठना है। तो वापस वहाँ में सब चेयर वहाँ लगाओ। हम लोग का जो सिस्टम है, उसको मानो। ठीक है? कभी मत भूलना चाहिए कि हम लोग वीआईपी नहीं है, हम लोग को वहाँ बैठना है। Omo hai kheno chwng chini bubagrani kok khnai tongna nangnai. Chini bubagra naiya, chini aro VIP culture wngthung. Bubagra, Bubagra is our gun, we are his bullet. Bubagra hwnkhe chini silai, chwng khe bini bullet. Jephuru bubagra bini trigger yakarwi rwnai, aphuru bullet bwswk speed khe thang chwng abo saima manai se. Omo hai kheno bubagrani bini naimani bisingtwi chwng bubagra kokno bahai naiya. Hwnkhe ang koinai tabuk chini sir no bini nangkukmani kok sanani bagwi. Puila oro chini salsani Siklarokni salsani kokchap panda yapha convention, chini mangwnang sobhani sobhapati, chini twiphang, His Highness chini bubagra, tai oro achukjak chini borom gwnang working president, vice president, YTF ni Central Committee ni joto members, district, block, tai chini leaders rokno jotono hambai rwui ang kisisa no kok sanai. Belai kheno jorani bisingo no tini oro kaisa seminar khlaijak kha. Mo leadership training belai kheno guruttopurno, belai nangkukmani. Chini puila oro chwng siklarok, norok jotono sai mano, siklarok jotoni sai kha. Chini siklarok, chini jotoni sai okrarokno borom ma rwnai. Siklarok chwng je salaio sacrifice, ei je sacrifice jinis samung belai kothin. Chwng kok bai sacrifice saui, practical jodi sacrifice khaimaya khai, aboni bumung sacrifice. Sakno berokmani. Norok jotono sai mano, Sixth Schedule ekta chwng tabuk je manwi tongmani. O Sixth Schedule manani thangtani minimum 30,000 borok jelo khlaikha. Wngliya hwnmani no A to Z prothom chobani simi jodi alochona mane hisab khai phaikhai prai 10,000 borokni boni lama arikha. Omo hai khe choba khlaiwi chwng jodi Sixth Schedule manwi phaikha. Greater Tipraland manani bagwi teibo kwrak, teibo kothin, teibo maratmok chwng choba ma khainai. Je chobani bagwi nok toiri ma tongnai. Chini bubagra nono jora kolok mania, sikang se tai tong chini. O 6 maso chini tamo tamo khai khai tongnai chwng. Puila no chwng ma sanai, kono negotiation kwrwi, kono association, TYTO bade kono association kwrwi. Chini je 60 ta ni bisingo ST 20, 10 ta SC, tai baki hwnkhe tamni bono general seat. Bo je protek general seat o chwng chini je district committee, block committee tongmani, tini khanai simi chwng survey ma namanai. Joto chini block committee o chini file ma tongnai, block committee o bini koita polling booth tong, bwswk voter tong, genuine voter bwswk, genuine je voter bwswk, tarpore factual voter bwswk, kwthwi bwswk, kwthang bwswk, November o summary revision wngnai voter list ni. O voter list no toiri khaina bagwi nini ani daitto. 5 tarik June o, January o 2023 o wngkha abo prokash wngnai. Abo sob somoi nangtwi nang tong. Aboni bagwi chwng tabuk ni simi abo samung mane survey ma thangnai. Chwng nukha chini 46 surmani chini by election o. Chwng kintu onek kichu khai mankha mun. Chwng jeswk mano sacrifice khai wngtong. 21 tarikh ni horo chini proman nukjakha. Ekta gujob wngwi nai chini cherok sakha ringnaya. Kirijagwi kebo bolong hapkha, kebo bike twi kharkha, kebo yakung kaphajakha. Abo kintu thik ya. Ebong chwng sudu norok simi ya, chwng jara central o jara tabuk chini EM, MDC ba leader tongnairok, TWF phangtong, Mothani phangtong, 21 tarikh ni sari kono chwng kintu mat yakre kapkha. O sujukno BJP rok haka. Boni bagwi je borokno daitto rijaknai, je jubok rok je chini YTF no jubok rijaknai je leader rokno nwng se romdi pasta polling booth, pasta polling booth, charta polling booth, a jagao nwng nini je baki je warrior rokno twiwi 24 ghonta nwng tongna nangnai. Kuno obosthai ma yakarna naglak, naga police rom tlang, naga police guli khlaitong. Kisisa awaj baino message, tamni message, chini kaisa khub secret kaisa wngkha tongna dorkar. Onek kaisa mai masa liya, chwng tongma liya, police kaisa phaikha, hai abo tamo abo. Kubui kubui no samung khainai hwnkhe, nini je secrecy maintain khaina nangmani, nini gupon, nini huijak kokno ma huinai nini chwng norok oath taking khlaimani swmai tangmani, abono chwng kintu rokha ma khainai. Boni bagwi o 6 mas mane maratmok chini o life ni bagwi sobcheye jhukipurno chini o 6 mas. Non stop naga pitu khawi nai para para, para para chini bishesh khe chwng Gorowani upor bisi jur manai. Greater Tipraland somporke hoyto oneke saka saka nung kintu tamo Tipraland o bwrwi chukrok tar side ni urdhwe borok rokno tabuk ni chwngno ni 18 porni chwrai rokno ba bwrwi rokno abono kaham khe bujokna bagwi jonosabha simi yak tali ni khe wngla. Bubagra bai photo simi bujak khe wngla. Boni bagwi chwng tabuk simi no prottek chini booth kendro ba polling station wise 100 jona chini warrior thik ma khainai. Raji de tong? Tabukni simi nwng polling agent ni tabukni simi ready ma khainai. Tabukni simi no chwng protek polling ni, tamni chini voter list pura A to Z. Ebong list, list, list. Ang thai samani hai. Hai khe motamuti ekta sombhob tongo. Ebong je chini je 10ta AC je tongmani, a jaga jemon Baburam sub-division rikha, next of the phainai je kono hoyto khobor ba nini ar to mukha, bo jehetu ST, ga jaga ni bo sing borunai, ba omo hai nini bhumi sunai, abo tai baki jaga chwng manai tunai. Aboni loge loge chwng jete kuri je baki, 30 wngkha tai 30 ta tong general seat, mo general seat o nang khe 2000 bang tong chini Tiprasa voter, aro bo candidate mangnai jeng. Boni bagwi nong nong khe okra rokno chwng borom manai, bwrwi rokno chwng borom manai, prosason jara chalok tongnai, EM, CM, Deputy CM ba MDC rokno bono chwng borom manai, kintu borom chwng ma sanai. Chwngno swngyawi kunu samung ta tangthung. Village committee rokni ta bortoman je samung, PMAY G je choli tongmani, abono chwng khel manai, abono twi jeno bubagrani mwkhango kali phnangjak ya nangnai. Onek village committee ni kwbangma allegation sokaio. Village committee ni chairman rokni kok sabai chini youth ni bisingo kwbangma chairman rok tongo. Nwng ang jodi no August maso jodi village committee ni election wngkha hwnkhe, jodi leadership hamya hwnkhe, bubagra jesa kaham tongthung, kunu kam rwla, chwng se kaham mangnai. Tabuk chakri ni bepare tabuk kwbangma post ni interview tongo, chwng se ang se mangnai, ang no somoi tongo, post tongo, 12,000 post khali. Buino rigradi. Kunu tamani aro dur jobordosthi khaiwi chini YTF no se ma bangnai, chini TWF no se ma bangnai, abo ni mangla. Miya khe chini songothon kintu nosto wngnai. Upojukto borok mangra thung. Nongni bagwi chwng tongo. Ang MLA wngjak. Interview sar gari o kuplung kha, o party buyo. Omo hai khe chwng burinai. Omo khe chwng burinai. Tobo, tobo nwng 2023 ni o choba o le kintu kwrak mangnai. No compromise kora sudu o BJP bai, CPM bai, Congress bai alliance ni bagwi no compromise ya. Omo bo no compromise. Jodi khlailainani jodi hwnkhe kai, masa musu thwi thang phano dukho ta nangwi di. Oro ang bai thwinai, ang bai police bai romjaknai no. Nwng tongkha dophani bagwi, nwng dophani bagwi ma thwinai. Ang TSF phaikha 7 bosor, division o tongkha 4 bosor, central tongkha 3 bosor, TUJS phaikha, TUJS phaima pore, wngmani tamni bai, tamni borok youth ni duita program no port mankha. Aboni pore ang koi bosorni pore tini 42 bosor, ani prai 60 bosor yakung, 62 bosor ani boyos tabuk. Puro nung siyako. Hai ang khai tong le na. Tamni bagwi, sak soimani bagwi. Ang kunu dolo thotaka. Ang kha no nuno. Yang bai se, yang bai se tong. Khobordar. Onek prolobon phainai BJP rok tabuk. Rang na phaidi, chakri ni lungo twlangdi, kuta twlangdi, nok ni kuta twlangdi, nini loan ni kuta twlangdi, uni pani bono tubudi. Nwng candidate na khe deksin ni, ami koisan na, tumi candidate paito na. Twlangma na, nwng tamni bagwi, candidate ni bagwi da, dophani bagwi. Greater Tipraland ni bagwi, bubagra no chubana bagwi, tamni bagwi bubagra kosto khai, hai khe thang phai khe nwng tongkha ba nini oro. Iya khe sara bosor tongma kamle borok. Nokol taka bewane suru muk twi thilale. Muk twi thilale, dophani bagwi muk twi thilale. Muk haya kakanai. 6 mas jora twi mai khe phano, mai to ma chanai. Tobo luk phil khobor. Negotiation party, no contract kari, nwng khaina khe ekdom dophani bagwi khaidi, chwng tongo, tei party. Obo chwng guarantee manai. Bubagra guarantee ri tongo nongno. Norok khaigradi, nongni khaimani, nongni sokat manai, norok puruskar nai, nongno mangra khaiya. Obo boni bagwi ang tei bara kok saliya. Belai kheno tini jora kaham, sikla rok ma raknai, bwkha ma raknai, bwkha chokhai ma thangthung, bwkha rakdi. Sak soidi. Norokni sak soima kangkai, chwng hai, MLA waisa, MDC waisa, na khe tei nongni nai chwng. Kwbangma borok lama chokhai. dol dol sala. 19 bosor ko dol dol dol. Tripura ma khe, ai ke dol dol ya kadi. Dophano hamjakhai, hamjagwi tongdi. Wngya khai, hakor bisa hapthani. Dophani bagwi, aswk jora twi nini, ekdom kwrak mangnai. Tini jora phaimani, o phaimani magna ta thangdi. Je kok khnai khaika, o kokno bukhugo, yak khna khaika aiya, o yakni khnamai, oro sok. Hingkhe nwng success wngnai, nongni life, chini life, Greater Tipraland chwng je sani tongmani, chwng dakti dakti no mannai, ekmatro kok khnai ma tongnai. Jotono hambai, khulumbai khe, chini bubagra ayuk lokthung, Greater Tipraland dakti manthung. Belai no hambai sir, nini nangkukmani kok chwngno kwcharwi kwlangmani bagwi. Haidi hingkhe chwng tei waisa haino hai kok khna lai phinai. Chini TTAADC hapangni Honorable EM mwchang Sir Rajesh Tripura no bini kok kwcharnani bagwi. Puilano chini Maharaja no khulumkha. Tini YTF ni Sanjani Convention. Oroni chini achukphang okra borom gwnang President, MDC Sir Runel Debbarma, oro phai manjak phaijak chini EM Sir Suhel Debbarma, YTF ni in charge. Phai manjak phaijak chini senior leader, MDC Sir borom gwnang Robindra Debbarma, phaising yang chini tei khoroksa Ompi ni MDC nukya saka. District level ni je phainai, block level ni phainai, jotono hambai, ang hambai rinai, khabai khukbai, Central Executive Committee, YTF no, je omo hai khe kaisa program nangmani bagwi, nangmani program nangmani jorao. Ang koinai chini President sir no, bwskango chwng block level o no hai one day convention larnani bagwi joto block o chwng salsa salsa program omo hai khe awareness Tipra Motha YTF tamo, chini bubagra ni naharmung tamo, tabuk present o tamo choli tong, abono chwng salainani silainani bagwi. YTF ni chwng contribution thangnai last je uponirbason by-election thwngmao nukha na, mas ni bisingo chini YTF rok kaham samungni bagwi tei a jagao Tiprasa rok obrang tongo, a jagao TWF bo contribution tongo, second position chwng phaimani khe mas kaisa ni bisingo thangnai last ADC election o bo mas kaisa ni bisingo chwng power aswk mano hwnkhe next 6 month, next 6 mas o chwng kaham jodi samung khai thango, chini tabuk je speed o tong chwng samung khaimani, obo chwng continue khai thango hwnkhe Tripura rajyo o sade tai kebo kwrwi chini sara kebo power phaima glak, chwngno o hani nophang tongmani chwngno hani naikol phangnai hinwi ang kha kao. Aboni bagwi chini YTF rok jotoni slai kwrak wngwi ma bwchanai. Kwbangma kok phainai, kwbangma kebengmung phainai, dolni bisingo bo kwbangma kok banglaimung phainai, haiphano chwng oborokno bwkhani chwng norwi ma khibinai chwng. Abono bwkhano tongyawi chwng samung ma khainai. Tamoni bagwi hinkhe chwng oro rajniti thwngnani phaiya chini dolni bisingo, chini dophani bisingo, chwng bai chwng walai, chwng bai chwng kanglai, chwng bai chwng twijanglai, chwng post ni bagwi, chwng rang ni bagwi oro walai chini dophani bisingo chwng bai chwng fight khainani phaiya chwng. YTF rok chwng jotono oro rajniti thwngnani bai okhorya, chwng jotono chini bubagrano hamjagwi chwng chini bubagrani logi sokphuru. Aboni bagwi chwng omo hai post ni bagwi walai thai, dolni bisingo kaisa ni ukulo tei kaisa kok chaya salai thai, omo no chwng totally avoid ma khainai. Chwng je YTF rok tongnai, tini jabo Central Committee ni kaisa convention narwkjak kha, tini ni pore tai next month o chwng every month o chwng mase mase chwng bai khe sajani sajani se convention narwkma khai khub kaham wngnai hinwi ang personally kha kao. Tamoni bagwi hinkhe tabuk je thangnai by election o bo chwng fight khaikha, ADC o bo to fight khaikha no, hwnkhe ta bwskango Bidhan Sabha bo to chwng fight khainai, Dophano hamjago, dophani bai samung khainani thangkhe chini yago power bo to nangnai ble. A power phaina thangkhe to chwng kaham samung khaina nangnai, chini YTF rok strong khe taibo chwng samung tangna nangnai. YTF rok chwng strong khe samung tang khai chwngno kebo kasui lai manglak. Aboni bagwino chini bisingo jeswk kasumung phai phano chwng obono overcome ma khainai takhuk. Chini bisingo kwbangma jagano nugo. Tabuk bising bisingo imo hai je o jatini se oro MLA ma wngnai, o jatini se oro MDC ma wngnai, o jatini se oro minister ma wngnai, o jati tabuk MP wng tongkha, o jati tabuk MDC wng tongkha, chini jatini kwrwi, chini jati se tabuk ma wngnai, buini jati. Chini kaisano jati ma wngnai abo wngkha Tiprasa jati. Chini kaisano sinimung ma wngnai wngkha, abo wngkha chini Tiprasa. Oro hai jati, hai jati, hai jati ya. O jati MLA masa bono ma charinai, o individual bo MLA chana muchungkha bono ma charinai, bo sanai tongkha chwng bono ma rinai, bo onek samung khai thika chwng bono ma rinai, obo haini bagwi ya. Oro MLA post, MDC, EM, minister, MP post ni bagwi ya. Chwng dophani bai bachao, chini bubagrani loge chwng bachao, chini bubagrano chwng saksa bwkha bai jodi hamjak hwnkhe, omo hai post no lubino chwng bwkhani chwng ekbare chwng clean khe marinai. Omo haino chwng bwkha tongwi ongna, omo hai khe chwng chini bubagrano chwng hamjakmani kwlaiya. Jodi jati no twi rajniti thwng tongo, dol ni bisingo kaisa ni ukulok kwlaijak, omo hai khe rajniti thwngwi tongo, post ni bagwi ualai tongo, omo hai khe dophano hamjakmani kwlaiya. Chwng dophano hamjak hwnkhe, chini bubagrano hamjak hwnkhe, Greater Tipraland no hamjak hwnkhe, chini hao chwng se malik tongmani, chwng nophang tongmani, phaini salgo chwngno nophang wngnai, chwngno naikol phang wngnai hwnkhe, chini bisingo thansa se. Thansa se main. Chwng bai chwng oro post selai jodi ualai tongo khe abo dophano hamjakmani kwlaiya. Aboni bagwino chwng kaisano tongnai chini bisingo sinimung Tiprasa, abono tini jora chwng bwkha, o chwng bwkha dawi. Chwng one day seminar block level o chwng joto jagano chwng YTF rok chini awareness chwng jotono chwng ma sinai. Jate phainai salo je election ni time rogo omo hai khe jati no twi divided khe rajniti thwngmaya twi. Chwngno bak khai divided khai chwngno phan kwrwi khaimaya twi national party rok. Osoni kok sanani borok narwkha, jotono hambai, khulumkha. Belai no hambai sir, nini belai nangkukmani kok khwnarmani bagwi. Haidi hwnkhe chwng tei kisisa jora nawi chwng kok khwnalai tei ano, aboni yagulo no chini bubagra chwngno kok sai khwnarwnai. Chwng tabuk haini hai kok khwnalai phinai chini TTAADC haphangni Honorable EM tei YTF ni in charge chini Sir Suhel no bini kok kwcharnani bagwi bono jora rwjago. Jotono dibor kaham. Puilano chini bubagrano khoroknwi bai khulumung yapharo. Aboni yagulo tini chini o pandani achukma okra, chini Honorable President YTF ni, borom gwnang Runiel Debbarmano ani chobani chibai tei kha kaham. Tei aboni yagulo tei bo phai sokphaijak chini Central ni Working President, Vice President, Organizing Secretary, General Secretary, tei joto Executive Member, tei Division ni President, Vice President, Working President, Secretary, tei Block ni President, Vice President, Secretary, tei joto chobani sengkrakrokno puilano ani chobani chibai tei kha kaham tei hamjakma kupulung. Thaichung chini borom gwnang sai thangkha, belai nangkukmani kok, chwng YTF ni je responsibility tamo. Tini bubagrani bisingtwi chwng teibo kaham kaham kok khwnalainai, bubagra chwngno advice khainai, bubagra chwngno dagimung rwnai, a dagimung bai chwng joto thansano ma khlai rwnai sa. Hwnkhe ang obono politics ni swijlak, tini chini system no chwng bahai khe continue khainai. Jemon chini YTF, chini YTF ni je format, President tongo, Working President tongo, Vice President tongo, General Secretary tongo, Organizing Secretary tongo. Bini jani jani post ni responsibility tamo? A meaning no chwng first chwng clear manai. Working President, puila chwng President, bubagrani, constitution bubagrani je dagimungno chwng follow khainai. Aboni yagulo Working President samungo ongkhornai. Aboni yagulo in absence of working president, president, vice president a jaga o bono follow up khainai. Aboni yagulo chwng je tini panda chali o jaga panda o. O panda o sabo ino obo manage khlai khe organizing secretary. Organizing secretary boni samung tamo khe organize khlainani program. Oboni chwng jodi systematically khaikha hwnkhe chini YTF ni je samung belai khe strong nai. Belai khe strong nai. Tini committee ko organize secretary o jeta organize khe thaka. Poster thepanai sabo, flag thepanai sabo, o jaga o chair, bubagrano aswk NSS sabo, bubagrano welcome khainai sabo, bebak je organize secretary, aboni kaisa set up ma khlainai. Aboni yagulo every month chini monthly meeting ma narwknai. Aboni yagulo chini je cashier, je chini organize khaikhe chini rang bwswk bwswk thangnai. A rang thangmani no chwng chini president knowledge tangnai, chini working president knowledge tangnai, jeta oboni kaisa program organize khaina thangkha hinkhe o program ni rang bwswk chwng spend khlai nangnai, abo clear wngwi chwng abo president knowledge tongnai, aboni pore chwng bubagra thai thangnai, amo hai khe chwng systematic no samung khlai khe chini YTF teibo clear wngwi chwng teibo kwrak wngwi mannai. Abo kok hai si. Chwng Tripura hao kaisa no party tongo, je party belai kheno strong. But buchino allegation rio, bengaio, chwng ta khe Tipra party belai kheno chicken dia party. O party no chwng kiri ansa. Yaba tini Tipra Motha party tini jaman bagwi tini 2 years wngwi tongkha, lai tongkha. Tini ADC village committee election khlai ya. Abo chwng chwng sio. Hingke tini BJP rok sao, "Sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas" hinwi. Hingke tini BJP rok "Sabka saath, sabka vishwas" hinwi thangkhe, jotono saath tei je biswas khe tong hingke, tini Tipra Motha no kirijaknai borok tini village committee election khlai tong le. Tini Sudhir Debbarma song je resign khaimani 6 months, 7 months ago. Borok logi logi khai baikha, develop wngna nango. Eba chini Tiprasa area hwnkhe ADC village committee 2 years ni almost, kintu borok tabukno bumung khusai kho. Tangwi, tabuk kirijak, Tipra Motha kirijakmani bagwi, harini kirijakmani bagwi, borok bwswng arokya, saboni kirijak, YTF no kirijak, YTF tangwi kirijak, YTF ni thani o chini thansani phan tongo, chini bubagrani ashirbad tongo, chini bubagrani thansani khorang tongo, chini bubagrani choba tongo. Aboni bagwi chwng bwskango chwng sak sakno belai kheno proud feel ma khainai. Chwng kwbangma leader nukha, 70 years chwng continuously chwng leader no logi laikha. Phiya chini bubagra leader chwng maya kho. Tamo maya kho hwnkhe je leader no rang bai bo pai manya, mai bai bo pai manya, kok bai bo mechen manya, ain bai bo thoki manya. Obo khe chini bubagra. Abo chwng gole chwng manya. Chwng kwbangma leader naikha. Chwng thanai jorogo 2017 o Bormara road block khlai phuru sakni khipkha. Habo mai chalaikha. Ang ni soyong case khlaikha. 2016 panchayat election phuru CPM MLA bondo kasui tokra siru bujakha. Tamni bagwi ba? Chwng yokna muchungo. Chwng yokna muchungo. Kintu o leader no chwngno kwcharo khiklaikha. Phiya ba tini bubagra hai leader kubui kwthar, kwkrwk, powerful leader. Chwngno logi ri phaikha, chwngno twi duri bamsakha. Chwng belai kwpal kaham se. Chini bubagra tamo obab tong? Bo tini chini bagwi life sacrifice khlai tongo. Tini chana nungna chaya, thuna jora thuya. Bini family members bai bo tini time spend khaina jora, bo time spend khaina jora maya. Bini sakni bagwi bo treatment khaina jora maya. Bo o jora chini bagwi ri tong khe, chwng YTF rok, chwng jora ri mangla chini dophani bagwi. Bubagra bagwi ri mangla de. Manai. Ang bagwi chwng bwskang bwkhao swmai tong nangnai. Bubagra tini saichung tini chini bagwi choba khlai tongma hwnkhe, chwng bubagrani samli tong khe choba khlai nangnai. Bwkhao poito narwkna nango. Ero kwbangma borok obono tabuk chwng je tabuk job maya, lamani rang maya, rega bata maya, kwbangma je chini je manthai demand tong tongmai marok, je kaisa rang chini je rang tongma rok, kaisa rang joma wng tongkha. Election gana phabo sud bai interest bai, interest bai khe a rang phainai. Joto nokno rang bagwinai, abo sanai, o rang kwlangdi, abo chini si. Tabuk je mai chwng deprive tongmani, a rang, aphuru chwngno nogo nogo thanai tongnai election phuru. BJP thanai tongnai. Phiya ba, a rang narwkdi, abo nini ani se. Phiya ba, chwng vote le Maharaja rinai, logi le chwng Maharaja rinai, tangwi chini paithak solution, chini bubagra, one last fight kwplainani bagwi, chini Greater Tipraland samna bagwi, chini bubagra khoroksa leader tongo, je leader netrite, chwng bwskango pal khe chwng sal wngnai lama thangwi tongo. Aboni chwng bwkha muiwi manwngnai. O jora ang request khlainai muchungo. Joto chini leaders no, groupism totally chwng stop ma khlainai. Joto leaders no chwng equally mannai. O karno borom marinai, buma bodol bwrwi no chwng borom marinai. Youth ni chwng phaimano chwng kaisa society ni backbone. Society ni backbone chini youth ni kai. Youth jephuru kwrang go, Je nukhungo bwsa sikla rok belai khom khomgo, belai kwranggo, aphuru a nukhungno chini okra rokno, chini je nukhung bwsa sikla tongo, a nukhungno bui belai kheno kirijak. Tangkhe bini parents rokno jekunu hano phina khangkhe bini bwsa sikla tongo hwnwi khna ble. Nwng abono jedi modi hini tong, bini bwsa sikla makra makra tong, nwng chopor phaijakma da? Ado hini khna ble chwng. Ito omo haino, jebo chwng chini bubagrani samplio tongwi, chini youth rok kwrang thangkhe, aphuru chini Tipra Mothano tei kebo mechen maya, 100 ya, 200% guarantee and warranty chini jemon ekko chini manai. Aboni chwng bwkha poito tongnai. Bebak kaisa request khlainai muchungo. Jekunu leader bo leader tongmung jodi, obo leader omok se ble, omo leader omok se ble, ni mane allegation mani rokha. Obo kunu solution thaya. Muitu nang nang problem tongkhe solution tongo. Disadvantage tongkhe advantage tongo. Abo chwng sob somoi chini bwkhao chwng poito nang nangnai. Kintu o jagao kwbangma newspaper false allegation news swinai no kwbangma chini leader no hamya lama phunugwi khiklaina bagwi, mane buini mind divert khaina bagwi kwbangma buini khe sorojontro choli tongo. Abono chwng belai khe kwrak ma bwchanai. Thikhe thik thangnai thang omo chini paithak chobani chini siklarok chini bubagra logi mannai. Omo sibini paithak choba omo ni tei kunu choba kwrwi hwnwi chwng bwswk thansa khe ma lobonai. Ang bagwi tei bisi din lekha chini bubagra just kaham kwrwng tongthung, norok jani jani mwtai manwi pray khaidi, Christian ni Christian ni moto khe pray khaidi, Hindu khe Hindu, Buddhist khe Buddhist, Muslim khe Muslim, joto chini bubagra ni bagwi pray khaidi jate bini kaham kwrwngwi bini ekdom strong khlai bo tei chini bagwi choba khlai manthu. Chwng lama bai kasuna nangliya. Tangkhe je bubagra agi je road block khai nangnai, choba khai nangnai, omo nangya. Chini bubagra je chini bagwi choba khai tongo, a road block khaima sa double, double, triple chini bubagra chini bagwi khai tongo. World Wide Web chini bubagra khai chini bagwi kok sai tongo. Hingke o jaga o chwng just bubagra logi rwna simi se. Bubagra samtini tongo chwng thansa na simi se. Chwng kuno nangya. Bubagra chini rang bo sanya, ri bo sanya, mai bo sanya, kunu mungsa sanya. Just thansa, o thansa no simi se buini dopha kirijago, hai khe tei kunu kirijago. Chini Tripura hao kwbangma leader tongo. Chwng joto leader respect rwo. Kebo chwng ignore khaya. Tiprasa mane chwng respect rwna nangnai, Tiprasa mane chwng borom rwna nangnai, phiya ba yang bisi leader tongo, je leader, joto leader thumwi do, chabwi khabaksa phanbasa yapri baksa himani khe khoroksa leader tongo, omo chini Maharaj. Ani bagwi chini YTF ni je warriors rok belai kheno strong mangnai, kebo keboni bagwi mane allegation, false allegation riwi obo omok se somok se hinwi chwng just strong khe bwsa ma wngnai, chini bubagra je advice rimani, chini bubagra je dagimani, abo twi chwng bwsa aglainai, hai khe chwng salsa chwng kwplai wngnai wngnai, tei bisi din leria, 6 and 7 months chwng bubagra samle chwng samung khlainai, hai khe chwng permanent solution mannai, chini ha chini odhikar, chini ha chini sason khlainai chwng je tabuk je problem wng tongmani, bebak je problem solution kaisa jaga mannai, Greater Tipraland mama jaga, a jaga tungnai bo chini bubagra chini bagwi choba khlai tongo, ani bagwi tini joto youth rok swmai ma tangnai, omono chini paithak choba, omono paithak chini lama hinwi chini bubagrani samle tongo, chwng joto choba khlainai. Ang chini situng, ani request omono tongnai, joto discipline khaiwi chini bubagrani guideline no follow khaiwi chwng ma mani lainai, tei chini next o chwng district wise chini kaisa seminar, YTF ni district wise seminar khainai, aboni block level khainai, aboni primary level khainai, aboni khlai chini je step to step thangwi chini je leadership ni je class je thank chini borok no sai thangkha, secrecy maintain ma khainai, sajani kono ma sanai, huinai kono ma huinai, mane social media o a kwchar mani confirmation sara, omo hai kunu viral khaiya twi, plus bini je higher level, higher authority ni bini authorize sara je kunu kaisa statement riya twi, mane je kunu statement chini bubagra thani kok kaisa mano chwng kunu statement riya, omo hai khe chwng mane discipline maintain ma khainai. Omo hai khe chwng khe chwng teibo strong nai, chini YTF rok chwng teibo kwrak nai. Hingke aboni chwng situng, haino hai ang chini YTF ni warriors no belai kheno hambai ma rio, Surma je uponirbason ni election no, nwng joto kolom tikhe laikha, chini bubagra ni thansa ni power no phunugwi rikha, Tipra Motha tamoni hin ADC area bo, general area phunugwi rikha, aboni bagwi ang chini joto warriors no ang salute rio, norok joto no kaham kwrwng tongdi, bwskang jorao chwng chini bubagra ni sample tongwi, chwng one last fight kwplai di, chini bubagra ni imang no fulfill khainani bagwi chwng joto tiyar wngdi, joto no hambai, khulumbai khe, bubagra ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung, joto no hambai. Belai no hambai sir, nini nangkukmani kok sai kwlangmani bagwi. Chwng jotono sai mano, nainai di norok jotono chini bubagra thangwi phaimani yagulo puilani convention chini YTF rok bai khaio hai se. Tamni bagwi chini YTF ni thani bubagra poito tongo, bisas tongo. I YTF bai bwskangni chobao fight khainani hinwi. Abono ang thaising sai thangmani. Bubagra bini yago kaisa silai tongo. A silaini bullet hwnkhe chwng YTF rok. Bubagra jephuru a trigger yakarwi rwnai, aro se chwng samung khainai hai se. Bubagra tabuk already kaisa bullet kogwi rwjak, kaisa aim khai already kogwi rwkha. Abo wngkha chini Greater Tipraland already bo sur khai rwkha. Aboni bagwi ang YTF rokno jotono koina muchungo. Jotono Greater Tipraland ni bagwi sak thari samung khainani nangnai chwng jotono thansa khaiwi. Bisi koklop rwliya nokni bwskango phaidi hwnkhe chwng jotono mokol kiyorjak khunju chuklu bai khnai tongjak. Chini bwskango tabuk kok nar phainai chini hani bubagra, chini jotoni khani bubagra, ang bubagrano phainai tabuk kok nar phainani bagwi chini bubagrano. Thank you, Suraj. Honorable President, YTF, Lorel Debbarma, in charge YTF EM Surendra Debbarma, MDC Ravindra Babu, EM Rajipura, Working President Peter Dayung, Jiten, Prasmit, Hollywood, Chakma, General Secretaries, जो सामने में है अभी, धनंजय, अपना, गोपाल सतनामी, जेम्स, बहुत लोग हैं। आज मैं ज़्यादा लंबा बात नहीं करूँगा, तबीयत भी ठीक नहीं है। मैं यहाँ में आया हूँ आपसे कुछ बात करने के लिए। इम्पोर्टेंट बात है, आप लोग थोड़ा सा सुन लीजिए। आपको टिप्रालैंड चाहिए कि नहीं? लेकिन पिछले 3-4 महीने से बहुत कुछ लीडर मेरे सामने आकर टिप्रालैंड के बारे में बात नहीं कर रहे, ग्रेटर टिप्रालैंड के बारे में बात नहीं कर रहे, टिकट के बारे में बात कर रहे, कंप्लेन कर रहे हैं, हमको ये चाहिए, हमको वो चाहिए, लेकिन टिप्रालैंड के बारे में ज़्यादा बात नहीं है। मेरे ऊपर प्रेशर है, मेरे ऊपर, मुझे टेंशन है कि मैंने इतना सैक्रिफाइस किया अपने टिप्रासा के लिए और इलेक्शन पास आ रहा है और नेता लोग टिप्रालैंड नहीं बोल के अपना सीट के पीछे भाग रहा है, कोई पोजीशन के पीछे भाग रहा है। क्या करना चाहिए? टिप्रालैंड चाहिए, एमएलए चाहिए, कॉम्प्रोमाइज करना चाहिए। आज आप जानता टिप्रा मोथा पावर में क्यों है? क्योंकि जो गांव में टिप्रासा लोग हैं, उन्होंने हमारे ऊपर विश्वास किया। वो लोग ने बोला कि बुबागरा झूठ नहीं बोलेगा। वो लोग ने बोला है कि बुबागरा फाइट कर रहा है, बुबागरा पैसा लेकर, पोस्ट लेकर दूसरा नेता जैसा हम लोग को धोखा नहीं देगा। धोखा है, हम लोग नहीं करेंगे। लेकिन हम जो देख रहा है, सब नहीं, लेकिन थोड़ा लीडर्स है जिनको ग्रेटर टिप्रालैंड में इंटरेस्ट नहीं है, उनको नेता बनना है, उनको एमएलए बनना है। तो मैंने इतना सैक्रिफाइस किया, एमपी बन सकता था, ऑफर आया था, मंत्री बन सकता था, ऑफर था, अपना संपत्ति नील महल वो सब ले सकता था। हमने कुछ नहीं लिया, क्योंकि हमने प्रॉमिस किया था, वादा किया था अपना टिप्रासा को कि हम आपको कुछ देगा। आज ये जो वाईटीएफ का कन्वेंशन है, मैं आपको थोड़ा सा बात बोलना चाहता हूँ। Hope, there's something called hope, आशा, विश्वास, एक चाहत है। मैं होप करता हूं कि अपने हाँ में chini ha, chini naikhol phan हो। ये होप है। ये होप सिर्फ सेकला कर सकता है, सोच सकता है, यूथ सोच सकता है, क्योंकि जिसका उम्र हो गया है, वो उनके सामने जिंदगी नहीं, आपके सामने जिंदगी। अगर आज आप लोग थोड़ा सा आराम के लिए, पैसे के लिए, पोस्ट के लिए कॉम्प्रोमाइज कर लेंगे, तो ये चांस आपको जिंदगी भर नहीं मिलेगा। ये आपका जनरेशन का लास्ट चांस। ये जो आपका तिपरासा लोग है ना यहाँ में, ये आप लोग का लास्ट चांस। इसके बाद आपको जिंदगी में और चांस नहीं मिलेगा। किसी और को मिल सकता है, आपको नहीं मिलेगा। और आप 6 महीना नहीं रुक सकता है अपना dopha के लिए। क्यों इतना कमजोर है हम लोग? क्यों इतना कमजोर है? क्यों thansa को हम लोग नहीं समझते? क्यों आज हम लोग आज इस परिस्थिति में है त्रिपुरा में? ईगो, जलन, एक दूसरे के खिलाफ बात करो, क्यों? कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है हम लोग का तिपरासा के अंदर। और वो प्रॉब्लम को अगर हमको खत्म करना है, तो आपको नेतागिरी और पॉलिटिक्स को छोड़ना पड़ेगा और आपको dopha को सामने रखना पड़ेगा। अगर नहीं, आप लोग ताली मत मारो, ये ताली मारने के लिए आज मैंने रुनिल को बोला कि ये मुझे मीटिंग करना है, क्योंकि मैं आपसे बात करना चाहता हूँ, आपको भाषण नहीं देना चाहता हूँ, आपसे एक कॉन्वर्सेशन करना चाहता हूँ। क्या है ग्रेटर त्रिपुरा? एक चांस है। अगर ग्रेटर त्रिपुरा मिलता है, कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन मिलता है, आपको कल नौकरी मिलेगा, आपको कल एक मौका मिलेगा। आज नागालैंड में नागा का एक फ्यूचर है, आज मिजोरम में मिजो का फ्यूचर है, आज मेघालय में खासी, गारो, जैंतिया का फ्यूचर है, अरुणाचल में अरुणाचली का फ्यूचर है। लेकिन त्रिपुरा हमारा bukung bara का फ्यूचर नहीं है आज तक। ये है ग्रेटर त्रिपुरा। ये सिर्फ इलेक्शन फाइट करने के लिए नहीं है। आपको लगता है कि मुझे चीफ मिनिस्टर बनना है? नहीं। आपको लगता है मुझे एमपी बनना है? नहीं। मुझे 13 लाख तिपरासा को कुछ देना है, खुद अपने लिए कुछ नहीं चाहिए। अगर आप लोगों को कुछ मिल गया तो आपका प्यार ही मेरे लिए काफी है। मुझे एमएलए नहीं बनना है, एमपी नहीं बनना है। 13 लाख तिपरासा को, 20 एमएलए को नहीं, 13 लाख तिपरासा को कुछ देना। ये जो चांस हमको अब मिलेगा, इसको YTF ही आगे ले जा सकते हैं। लेकिन मैं क्या देखता हूँ, divide and rule, जो IPFT में हुआ, जो INPT में हुआ, जो बीजेपी में हो रहा है, जो सीपीएम में हो रहा है, वो विलेज काउंसिल में हम सुन रहे हैं कि कहीं नेता को, उनका काम है लोगों को हेल्प करने के लिए। कोरोना के टाइम आप लोग ने हेल्प नहीं किया, नहीं किया, आप लोग ने हेल्प किया, क्योंकि आपने हेल्प किया, आपने नेतागिरी नहीं किया, आपने हेल्प किया, इसलिए आज तिपरा मोथा पावर में है। अगर आप लोग अभी भी हेल्प करेगा तो 2023 में तिपरा मोथा अपना लक्ष्य में, त्रिपुरा में काबिल होने के लिए सामने आए। ये आपका मेहनत है। एडीसी इलेक्शन जीतने के बाद सब लोग को लगता है कि हम लोग पावर में, कहाँ पावर है एडीसी का? कुछ नहीं है एडीसी। एडीसी से तो ज्यादा powerful Agartala municipal corporation है। आज अगरतला म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन में एडीसी से ज्यादा रुपया आता है। आज हम लोग का ये राज्य में कोई सुविधा नहीं है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। अगर सबका साथ, सबका विकास है, तो गांव में हम लोग का तिपरासा को क्यों मुर्गी, बंदर जैसा रखा जाता है? मुर्गी दिया, कहीं में बकरी दिया, कहीं में सुअर दिया, जाओ एआरडीडी डिपार्टमेंट से, जाओ, जाओ, जाओ। और यहाँ में बच्चा को लैपटॉप, कंप्यूटर, तो आपका बच्चा पूरा जिंदगी बकरी और सुअर पालेगा और यहाँ में कंप्यूटर इंजीनियर कोई और बनेगा। क्या है ये? Police bill pass करना है तो बोलता है रुपया नहीं, स्टेट गवर्नमेंट बोलता है रुपया नहीं, लेकिन बिल्डिंग बनाने के लिए रुपया है। क्यों? क्योंकि कॉन्ट्रैक्टर रुपया खाएगा। जानता हूं क्या सिंडिकेट चल रहा है, मैं जानता हूं कि कौन कितना कट कमाने का कोशिश में। बुबागरा पॉलिटिक्स में नहीं आया कि किसी से रुपया छीन के आपको डिनाई करें। मैं आया हूं आपको कुछ देने के लिए, और इसके लिए मैं आपको बोल रहा हूं, वाईटीएफ का बड़ा काम है कि करप्शन को रोकने के लिए, करप्शन को रोको। ये कॉन्ट्रैक्टर राज, ये लोग जो आज तिपरा मोथा में आकर कॉन्ट्रैक्टरगिरी का बात कर रहा है ना, कल जब तिपरा मोथा में नहीं होगा, आपको लात मार के दूसरा पार्टी में चला जाएगा, क्योंकि पैसा वहां है। उनका कमिटमेंट तिपरालैंड के लिए नहीं है, उनका कमिटमेंट सिर्फ रांग कमाने के लिए है। आप लोग उसको काउंटर करो। आज ओएनजीसी को हमने काउंटर किया, इसीलिए आज बिना परमिशन का ओएनजीसी काम नहीं कर सकता। तिपरा मोथा वाईटीएफ में बहुत पावर है, लेकिन आपको अपना पावर समझना पड़ेगा। पिछले दिन मैंने देखा, और मैं आपको ओपनली बोल रहा हूं, हम लोग का भी एक डिसिप्लिन होना चाहिए। कोई भी औरत के ऊपर वो बुबागरा को गाली भी बके, वो बुबागरा को गाली भी बके, हमको कुछ भी बोले, आप लोगों को उसके ऊपर गाली नहीं बकना चाहिए। ये तिपरा मोथा वाईटीएफ मेरा पार्टी है। बुराई को सम्मान करो, वो कोई भी हो, धोखा दिया है जो भी है, हाँ, आप पॉलिटिकली काउंटर करो उसको, लेकिन उसको नाम बुलाकर गाली देना शोभा नहीं देता। अपना एक सम्मान रखो। अगर आज आप एक बुरुई का इज्जत नहीं कर सकता है, तो बुमा बदल और बुरुई बदल में हम लोग कैसे इज्जत देंगे? तो मैं आपको अनुरोध करता हूं, इग्नोर करो, इग्नोर करो उसको, रिएक्ट करके आप उठ, इसको कंप्लीटली इग्नोर करो और गाली मत दो। हाँ, काउंटर करना है, पॉलिटिक्स में काउंटर करो, लेकिन पर्सनल रिमार्क मत करो, ये शोभा नहीं देता। और आप जानते हैं हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, जानता है कि नहीं? उसको गाली मत दो, उसका माँ बाप को गाली मत दो। क्या मिल रहा है? वो भी शायद एक दिन हमारे पास वापस आ जाए। लेकिन पर्सनल होकर किसी को गाली देने से, मैं हॉस्पिटल में था, मैंने देखा, मुझे अच्छा नहीं लगता है कि कोई तिपरासा एक तिपरासा औरत को गाली दे। प्लीज, मैं वाईटीएफ को ओपनली बोल रहा हूं, सबके सामने बोल रहा हूं। मैं आपसे अकेला, हर से तो मैं इंडिविजुअली जाके बोल नहीं सकता, मत बोलो, मत बोलो। नहीं, आप लोग सुन रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूं, मत करो। और मैं आपको एक बात और बोलने वाला हूं, सुरमा में क्या फाइट है और वाईटीएफ ने क्या फाइट की। सबसे पहले मैं वाईटीएफ को, यहाँ में है हम लोग का लीडर जो, Pitor is also there, I guess, Pitor. Great fight. आज अगर हम लोग सेकंड पोजीशन में आया है सुरमा में, तो वाईटीएफ का भी बहुत बड़ा हाथ है हम लोग का। और मैं आपको बोल रहा हूं कि 2023, 6 महीने के लिए बीजेपी का एमएलए है, 2023 से 2028 में, यहाँ में सतनामी भी है, मैं आपको बोल रहा हूँ, 2023 से 2028 में एमएलए तिपरा मोथा का होगा, आप देख लेंगे। लेकिन काम अभी से शुरू होगा, काम अभी से शुरू होगा। इस बार YTF को मैं ओपनली बोल रहा हूं कि तिपरा मोथा 40 सीट में फाइट करेगा। सब बड़ा नेता को वो 20 सीट के लिए भाग रहे हैं और बाकी का 20 सीट तो कौन फाइट करेगा? आप लोगों को रेडी होना है, आप लोगों को रेडी होना है, क्योंकि आप लोग हारेगा तभी भी आप जीतेगा नेक्स्ट टाइम, और नहीं हारा और जीत गया तो आपको कोई रोक नहीं सकता, लेकिन चांस लेना पड़ेगा, चांस लेना पड़ेगा। और इसके लिए मैंने रूनेट को बोला है कि इस बार मीटिंग रखो, सुहेल को मैंने बोला कि मीटिंग रखो, जनरल सीट से भी YTF को फाइट करना पड़ेगा, आप लोगों को सेफ सीट नहीं होगा। पानीसागर हो, अमरपुर हो, मोहनपुर हो, मजलिशपुर हो, बामुटिया हो, बक्सनगर हो, धनपुर हो, माताबारी हो, चंडीपुर हो, कमलपुर हो, कल्याणपुर हो, और भी बहुत सीट से हम लोग को फाइट करना है। और फाइट सिर्फ दिखाने के लिए नहीं, ऋषिमुख हो, साब्रुम हो, सिर्फ दिखाने के लिए नहीं, फाइट करना है जीतने के लिए, सिर्फ नंबर दिखाने के लिए नहीं, फाइट करना है जीतने के लिए। और अगर हम लोग जीत नहीं सका तो उनको भी जीतने नहीं देगा, उनको भी जीतने नहीं देगा। हमेशा हमने कॉम्प्रोमाइज किया, अलायंस करके। और जो भी, अगर कोई भी, किसी भी पार्टी को हमसे बात करना है, पहले राइटिंग में दो, और वो राइटिंग में लिखने के बाद मैं आपके सामने देना चाहता हूं। ये देखो, क्या लगा, ठीक? हाँ, नहीं ठीक? नो। लेकिन ये लुकी छुपा का अंडरस्टैंडिंग नहीं होगा। आप लोग ने, सुहेल ने बोला, हताई कोतर में आप लोग ने रोड ब्लॉकेट किया, सैक्रिफाइस किया IPFT ने, यूथ IPFT ने बहुत सैक्रिफाइस किया। क्या मिला आपको? क्या मिला? किसी को BAC chairman, किसी को MLA, किसी को मंत्री। क्या मिला तिपरासा को? 13 लाख तिपरासा को क्या मिला? ये जो फाइट है, ये हम लोगों की फाइट नहीं है, ये फाइट हम लोगों का 13 लाख तिपरासा के लिए फाइट है। और मैं आपको बोलना चाहता हूं, मुझे पैसा नहीं कमाना, मुझे अच्छा नाम कमाना। और ये मेरा लास्ट फाइट है। मेरा तबीयत ठीक नहीं है, मेरा हार्ट में प्रॉब्लम है, किडनी में प्रॉब्लम है, ट्रीटमेंट के लिए जाना है। तभी भी मैं, महारानी मुझे बोलता है कि आप हॉस्पिटल जाओ, कोई बोलता है कि आप आराम करो, तब भी मैं फाइट कर रहा हूं। क्यों? क्योंकि मैं जानता हूं कि अगर आज मैंने आपको छोड़ दिया, आप लोग भी, आपके बीच में भी गैप है, गैप को कम करो। आप लोग सब अपना बगल में जो तिपरासा है उसको देखो, देखो जो आपको साइड में, देखो एक दूसरे को। कौन है आपके साइड में? देखो साधन, आपके बगल में कौन है? तपन, आपका बगल में कौन है? आपका बगल में कौन है? आपका बगल में कौन है? लेकिन आप उससे लड़ता है, आप उससे लड़ते हैं। अरे, फाइट करना है तो समझो कि किससे फाइट करना है आपको। 70 साल से आप अपना बगल के आदमी से फाइट कर रहे हैं, इसलिए हार रहे हैं। आज मैं थानसा क्यों बोलना चाहता हूं? ये ग्रेटर तिपरालैंड सिर्फ मोथा के लिए नहीं है, ये ग्रेटर तिपरालैंड सब तिपरासा के लिए, जो बीजेपी में है उसके लिए भी है, जो सीपीएम में है उसके लिए भी है, जो कांग्रेस में उसके लिए भी है, जो आईपीएफटी में उसके लिए भी है। ये ग्रेटर तिपरालैंड सब तिपरासा के लिए है। लेकिन जो दूसरा पार्टी में है उनको लगता है कि नहीं होगा, हम लोग बोलता है होगा। उनके दिल में भी तिप्रालैंड है, लेकिन वो अपने ऊपर विश्वास नहीं करता है। मैं चाहता हूं कि आप वो विश्वास आप अपने अंदर करो, और जिस दिन तिपरा लोग जीतने लगेगा ना, ये लोग जो बोलता है कि तिप्रालैंड হবে না, जो हम लोग के हुकुम वाला लोग है, इनको भी लगेगा कि हाँ, चांस है। और जब चांस होगा, जब थानसा होगा, तब हम लोग बीजेपी से हो, कांग्रेस से हो, सीपीएम से हो, मोथा से हो, हम लोग दिल्ली में एक आवाज में जाकर प्राइम मिनिस्टर, देखिए, हम लोग सब एक आवाज में बोल रहे हैं कि हम लोग का संग 70 साल से अन्याय हुआ है। हम लोग कोई भी बंगाली, मुसलमान, क्रिश्चियन, मणिपुरी, किसी के खिलाफ भी नहीं। उनको जो अधिकार है, उनका अधिकार है, उनको शांति से रहने दो। हम लोगों को अपना अधिकार, हम उनका अधिकार नहीं छीन रहे, हम अपने बारे अधिकार मांग रहे हैं। 70 साल से आपको बोला गया है कि अगर आप बंगाली को मारेगा तो आपको आपका अधिकार मिलेगा। नहीं, किसी को मारने से आपको कुछ नहीं मिलेगा। आपको अधिकार, आपका अधिकार देने का पावर वो बंगाली के पास नहीं है, वो मणिपुरी के पास नहीं है, वो मुसलमान के पास नहीं है, वो चाय बागान के वर्कर के पास नहीं है। वो पावर दिल्ली का सरकार के पास। तो जब दिल्ली लोग जाते हैं तो हमको बोलना है कि हमको किसी के साथ प्रॉब्लम नहीं है, आप हमारे साथ न्याय करो, क्योंकि ये स्टेट हम लोग का तिपरासा का था, आज हम लोग का ये पोजीशन है, आप हम लोग को न्याय दो। आप हिंदुस्तान का प्राइम मिनिस्टर है, कोई पार्टी का प्राइम मिनिस्टर नहीं है, आप इंडिया का प्राइम मिनिस्टर है, आप इंडिया का होम मिनिस्टर है, आप हमारे संग न्याय करो। कुछ गलत बोल रहा हूं मैं? लेकिन जब बुबागरा दिल्ली जाता है तो ऐसा करके नहीं जाता है, हानि बुसा बन के जाता है, वीर विक्रम का नाती बन के जाता है। मैंने देखा है, मैंने देखा है। प्राइवेटली रेवती त्रिपुरा भी बोलता है कि मिलेगा तो अच्छा होगा, लेकिन पार्टी से बाहर नहीं निकलता। मैं भी कांग्रेस में था, पार्टी से बाहर नहीं निकला। जिस दिन निकला, उस दिन दिल में। लेकिन ये party, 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 party करते करते 70 साल चला गया। हम लोग छोटा, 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 छोटा होकर इतना हो गया है। अब पार्टी को छोड़ो, अब अपना तिपरासा के बारे में बात करो, क्योंकि पार्टी कुछ नहीं है। आज है, कल नहीं है, लेकिन अगर दोफा नहीं रहेगा तो क्या पार्टी करेगा? वाईटीएफ को अगर मैंने स्ट्रांग किया, बुरी बदल को स्ट्रांग किया, मथा को स्ट्रांग किया, तब ये सोच आएगा। अंदर में एक सोच, अंदर में आग होना चाहिए आपका। लेकिन ये आग किसी को मारने के लिए नहीं, ये आग होना चाहिए कि किसी को समझाने के लिए, जो समझता नहीं है। आपका कामी में एक सीपीएम का घर होगा, वो बोलता तिप्रालैंड হবে না, आप उसको समझाओ, वो अंदर में आग रखो कि वो उसको समझाने का आपका क्या होना चाहिए। बीजेपी का घर में जाके समझाओ, हम लोग क्यों फाइट कर रहे हैं। ये आपके अंदर पावर होना चाहिए। घर घर में जाके बात करो और बोलो कि मैं आपको यहां से बोल रहा हूं, बुबागरा को सीएम नहीं बनना है। यहां में बिप्लब देव बोलता, आप सीएम बन जाओ। बिप्लब देव वर्मा है यहां में, बोलता, महादेव आप सीएम बनो। क्या करेगा सीएम बन के? 13 लाख तिपरासा का क्या होगा? सीएम बन गया, 13 लाख तिपरासा को बेच दो। परमानेंट नहीं है ये सीएम का पोस्ट, लेकिन परमानेंट ग्रेटर तिपरालैंड हो सकता है अगर government of India ने कॉन्स्टिट्यूशन में हम लोग को दिया। और मैं आपको फिर से बोल रहा हूं, आपका झगड़ा त्रिपुरा में बंगाली के खिलाफ नहीं है, ये दिल्ली को देना है। यहां के लोगों ने आपको नहीं ब्लॉक किया है। दिल्ली आज तक 70 साल से समझ नहीं सका, ना कांग्रेस समझा, ना सीपीएम समझा, ना बीजेपी समझ रहा है। हमारा काम है दिल्ली जाकर उनको समझाना कि हम किसी के खिलाफ नहीं है, किसी का अधिकार नहीं छीनना चाहते हैं। जो त्रिपुरा में है उनको रहने दो। अपना बुकुंग बारा लोगों को हमको कॉन्स्टिट्यूशनल राइट चाहिए, उसमें आप विचार करो, क्योंकि ये हमारा सर्वाइवल के बारे में बात है। और ये 1300 करोड़, 1400 करोड़, 1500 करोड़, वो कभी भी आ जाएगा आपके पास। आपका दायित्व बनता है कि हमको वो पैसा दे, लेकिन आपका दायित्व ये भी बनता है कि पैसे से पहले आप हमारा जाति को सुरक्षा दे, क्योंकि सबसे पहले इंडियन हम लोग था। 1949 से हम लोग हिंदुस्तान का एक अंग है, 1949 से। और जो लोग बाद में आए हैं, उनको भी आपने सुरक्षा दिया है, ठीक है, लेकिन जो पहले से इंडिया है, उनको भी आपको सुरक्षा देना पड़ेगा। कुछ गलत बात बोल रहा हूं मैं? तो ये लोग, अरे महाराजा तो जिन्ना है, महाराजा तो देशद्रोही है। अरे, इनका सर्टिफिकेट नहीं चाहिए हमको, इनका सर्टिफिकेट नहीं चाहिए हमको, आपका सर्टिफिकेट चाहिए, आपका प्यार चाहिए। मैं वाईटीए प्रेसिडेंट को बोल रहा हूं, वर्किंग प्रेसिडेंट को बोल रहा हूं, इंचार्ज को बोल रहा हूं, हर डिस्ट्रिक्ट में, हर डिस्ट्रिक्ट में आने वाले एक महीने में आपका प्रोग्राम होना चाहिए। करेगा कि नहीं? लेकिन बुबागरा आपको फोन करके नहीं बोलेगा, यहां में हुआ, नहीं हुआ, आपको करना है हर डिस्ट्रिक्ट में। और मेंबरशिप फॉर्म आपको दिया गया है। मुझे जुलाई के अंत तक वो सब मेंबरशिप फॉर्म चाहिए, क्योंकि मैं अगर वाईटीएफ तिपरा मोथा के साथ नहीं है, मैं जानता हूं आपका पावर, मैं जानता हूं आपका पावर। इसके लिए मैंने आपको सम्मान दिया, इसके लिए आपके लिए अलग से फ्लैग प्रिंट किया, इसी के लिए आपको अलग से बैज दिया। क्यों? क्योंकि मैं जानता हूं कि आपको भी लगना चाहिए ये हमारा पार्टी है। इससे पहले किसी ने, आप यूथ आईपीएफटी को देख लो, उनका झंडा कहीं भी नहीं मिलता, उनको बैज नहीं मिलता था, उनको आदर नहीं मिलता था, उनको सम्मान नहीं मिलता था। आज सबसे ज्यादा यूथ को चांस किसने दिया है? यहां में सोहेल है, यहां में राजेश है, यहां में रुनिल है, सौदागर है, देवजीत है, सब यूथ है। सबसे ज्यादा चांस हमें यूथ है, क्योंकि मैं जानता हूं कि यूथ के पास पावर है फाइट करने के लिए। मैं बुरुई को देना चाहता हूं, बुमा को देना चाहता हूं, क्योंकि मैं जानता हूं जब एक बार बुरुई और बुमा ने अपना माइंड मेकअप कर लिया, वो इधर से उधर नहीं जाएगा। सीनियर भी चाहिए, रविंद्र बाबू है यहां, विजय कुमार राठौड़ है, सीनियर है वो, उन्होंने जिंदगी देखा है, उनका भी बात को। लेकिन आपको 6 महीना मुझे देना पड़ेगा। आप लोग 6 महीना बुबागरा को दे सकता है कि नहीं? अगर दे सकता है तो मैं आपको प्रॉमिस करता हूं, यहां से प्रॉमिस करता हूं कि मैं अपना जिंदगी छोड़ दूंगा, मर जाऊंगा, लेकिन आपको कुछ ना कुछ तो दे के रहूंगा मैं, ये आपको पता है। सब लोग बोलता है कि महाराजा लास्ट मोमेंट में कॉम्प्रोमाइज कर लेगा बीजेपी के साथ। मैं जब राजबाड़ी नयुंगमा में जाता हूं तो देखता हूं महाराजा बीर विक्रम, महाराजा किरीट विक्रम, बीरेंद्र किशोर माणिक्य, राधा किशोर माणिक्य, दुर्गा माणिक्य, रत्न माणिक्य, उनका फोटो देखने के बाद मैं अपने आप को सोच के बोलता हूँ, बीर चंद्र महाराजा देख के बोलता हूँ कि इतना महाराजा लोग, मैं उनका खून हूं, मैं धोखा नहीं दे सकता अपने लोगों को। आज मैं यहां में आया हूं ना, मैं धोखा नहीं दे सकता आपको। यहां में कुछ बोल के वहां में कुछ और करना मुझसे नहीं होगा। हाँ, मेरा बहुत लीडर लोग मुझे धोखा देगा, मैं जानता हूं। लास्ट मोमेंट में बहुत लोग ऐसा है, मैं नाम लूंगा, जो गया है, जो गाली बकेगा क्योंकि उनको सीट नहीं मिला, किसी को पोस्ट नहीं मिला, तो जाएगा बहुत लोग। लेकिन ये फाइट वो लीडर के लिए नहीं है, ये फाइट हमारा 13 लाख तिपरासा जो गांव में बैठा हुआ है, उनकी। अगर लीडर को खुश करना है तो लो रुपए, आओ, बैठ जाओ, जो करना है करो। लेकिन अपना 13 लाख तिपरासा जो गांव में आशा करके बैठा है, अरे बुबागरा कुछ देगा, अरे तिपरा मोथा फाइट कर रहा, कुछ ना कुछ तो मिलेगा। खाने के लिए कुछ नहीं है, लेकिन फूल लेके बाहर आता है। उनको कुछ देना पड़ेगा। उसके बाद देखा जाएगा कि कौन कहाँ का राजा है, कौन कहाँ का शहंशाह है। जो हम लोग को चिकन चिकन बोलते रहता, उसके बाद 2023 बाद दिखाएगा कि चिकन कौन है और बड़ा कौन है। आप लोग अगले एक महीने में हर डिस्ट्रिक्ट में मीटिंग होगा, हर ब्लॉक में, 38 ब्लॉक से 30 ब्लॉक्स में, जितना छोटा भी हो, बड़ा भी हो, आप लोग मीटिंग करना, सबको लेके। वो हमसे बात नहीं करेगा, वो block meeting, district meeting, और उसके बाद हम लोग एक पूरा कन्वेंशन करेंगे YTF का। उस टाइम एक रेजोल्यूशन हम लोग पास करेंगे कि जीतेंगे तो जीतेंगे, हारेंगे तो हारेंगे, कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। लेकिन ये जो रेजोल्यूशन होगा, नेक्स्ट मीटिंग में कहीं भी करे, साउथ में करे, मुंगियाकामी में करे, अंबासा में करे, खुमुलुंग में करे, खोवाई में करे, कंचनपुर में करे, कहीं भी करे, लेकिन एक रेजोल्यूशन पास होना चाहिए और जहां में 5000 यूथ को हम लोग इकट्ठा, उन्हीं यूथ को इकट्ठा करके, ऑफिस बेयरर्स को इकट्ठा करके एक प्रॉमिस किए कि हम लोग कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे अपने सिद्धांत में। और उस टाइम आप लोग, किसी ने, सूरज ने बोला, "महाराज, बंदूक है, हम लोग गोली है।" नहीं, ना महाराज बंदूक है, ना आप गोली है। मैं बुबागरा हूं और आप तिपरासा है, हम लोग दोनों एक हैं। बंदूक गोली का कल्चर छोड़ो। गोली किसी को देख के नहीं मारता है, हर गोली में किसी का नाम होता है। आप लोग भी तिपरा है, आपका भी नाम है, आपका भी कामी है, आपका भी दायित्व है। आप लोग अपना दायित्व को समझो, अपना कामी को समझो, जो आपके साथ नहीं है उनको समझाओ। और जैसे मैंने बोला, किसी को गाली मत दो, स्पेशली बुरुई को गाली मत दो और अपने काम में लगो। ये लोग हम लोगों का फोकस हटा के, हम लोग का फोकस होना चाहिए किसमें? ग्रेटर तिपरालैंड, हाँ कि नहीं? लेकिन ये लोग क्या चाहता है कि फोकस हटके Darlong, Rai, Reang, Jamatia, Debbarma, Tripura, Koloi, Molsom, Kaipeng, ये नहीं, हम लोग सब एक है, हम लोग सब भाई हैं। और हॉली, आपने बोला 19 ट्राइब, अब 20 हो गया है, डारलोंग भी हम लोग का, हाँ कि नहीं? तो 20 का 20 ट्राइब, हम लोग सबको एक होके 6 महीना फाइट करना है। 6 महीने के बाद आप देखना, एक पूरा इंडिया देखेगा, पूरा इंडिया देखेगा कि हम लोग क्या कर सकते हैं। मुझे डॉक्टर ने बोला है जोर से चिल्ला के भाषण मत दो, डॉक्टर ने बोला है कि थोड़ा सा शांत रहो, तभी भी मैं यहां में आया हूं। तबीयत बहुत खराब, लेकिन मेरा दवाई क्या है जानता है? वो हॉस्पिटल में नहीं मिलेगा वो दवाई। वो bithi है ग्रेटर तिपरालैंड, वो bithi है हमारा बुमा का आशीर्वाद, प्यार, वो bithi है आपके आंख में आपका हौसला, हम वो चाहिए। मैं आपको आज बुबागरा बन के नहीं, तिपरासा बन के, जैसा राजेश ने बोला, तिपरासा बन के हाथ जोड़ के मैं बोला, मुझे और दुख मत कर दो। मैंने बहुत सैक्रिफाइस। अगर आप मुझे सच में प्यार करते हैं, तो अपना dopha के बारे सोचो, अपना कामी के बारे सोचो, सबको हेल्प करो। नेतागिरी को छोड़ो, कुछ नहीं है इसमें। मैं छोड़ूंगा, मैं भी पॉलिटिक्स छोड़ूंगा, मैं भी अपना घर बनाना चाहता हूं, मैं भी school, college, hospital खोलना चाहता हूं। मुझे भी ये सब पसंद नहीं है। मैं आपके लिए कुछ करना चाहता हूं। और अगर आप मुझे सच में प्यार करते हो, तो YTF please, पूरा दुनिया बदल जाए, YTF को एक होके thansa रख के आगे चलेंगे। आज मैंने कोई जोर से भाषण नहीं दिया, फायरी स्पीच नहीं दिया, मैंने एक दो लोगों को फोन किया था ये मीटिंग के पहले, James, I called you up also. आपको ये बात समझाने के लिए, मैंने आपको समझाने के लिए, ग्रुपिंग से कुछ नहीं मिलेगा। Trust me, आप एमएलए नहीं बनेगा, कुछ नहीं बने, कुछ नहीं बने, कुछ नहीं मिलेगा। मैं भी नहीं खड़ा होऊंगा, लेकिन आज से 50 साल बाद जब एक किताब लिखा जाएगा ना, तो ये फोटो, आज का कन्वेंशन का फोटो हो जाएगा। और आप अपना बच्चा को, अपना पोता को बोलो, "ए, देखो ये फोटो में हम लोग था यहाँ में, और हम लोग टिपरालैंड के लिए फाइट किया, हम लोग जिंदा नहीं रहेगा, रविंद्र बाबू और हम लोग नहीं जिंदा रहेगा।" आप लोग कभी भी बुढ़ा होके बच्चा को दिखा सकते हो, "देखो यहाँ में ये कॉन्फ्रेंस में हम लोग सब था, और हम लोग ने फाइट किया और हम लोग ने कुछ हासिल किया।" वो इम्पोर्टेंट है। हाँ कि नहीं? और विप्लव, you got my idea? मैं बुबागरा हूँ, बुबागरा परमानेंट है, सीएम टेम्पररी है। टिपरासा ने एक पोजीशन बनाया है जो प्राइम मिनिस्टर से भी ज्यादा बड़ा है, वो है बुबागरा का पोजीशन। बुबागरा का काम टिपरासा के पास जाकर उनको बांटने का नहीं है, उनका थानसा करना है। जिस दिन हमको अपना ये लक्ष्य मिल जाएगा, मैं वापस जो बुबागरा का कर्तव्य है, ड्यूटी है, वो करना चाहता हूँ। और जो लोग मेरा मजाक उड़ाते हैं, एमडीसी पढ़ू बोल के, उनको मजाक उड़ाने दीजिए। उनके पास इशू नहीं है, उनके पास इशू ही नहीं है। इसके लिए ये लोग आपको गुस्सा कराकर आपसे रिएक्शन चाहते हैं। आप लोग गुस्सा मत हो, ठीक है? और we should be ready. We should be ready to fight for one last fight. हाँ कि नहीं? पर्सनली अटैक किया गया, किसी और को पर्सनली अटैक किया जा रहा है, ये लोग करेगा ये सब चीज। आप लोगों को इस बार ना लेफ्ट देखना है ना राइट। लेफ्ट में लेफ्ट है, राइट में राइट विंग है। आपको सीधा देखना है। जो ग्रेटर टिपरालैंड को सपोर्ट करेगा, बुबागरा और टिपरासा उसके साथ रहेगा। जो अपोज करेगा, हम लोग उनको इलेक्शन में हराएगा और हम लोग 2023 में पावर में आएगा। और जब तक राइटिंग में नहीं दिया जाएगा, कोई अंडरस्टैंडिंग या अलायंस नहीं होगा। ये मेरा बात है, आप गांव-गांव में जाके बोल दो कि बुकुंग बारा लोग इस बार ना इधर देखेगा ना उधर देखेगा, लक्ष्य सामने है और अपना लक्ष्य को हम लोग प्राप्त करेगा। Belai no hambai, khulumkha, YTF ayuk lokthung, Tipra Dopha ayuk lokthung, TWF ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung. Hambai. Wngya.